Мүлүктәгі езжела делын соконны састырын сетелік оғылар инспекцияларғар күн бүгін бүйон сетті оғу чоқ қатырар. Ол күрдіктер өпіт көрігіте стейті суық қалбы тоғыларға сәретер өлі бұлан ақтық барар, оны сәрге сәргі ақсекерді рәхінлер әмейі болалар. Ленин болу сатығар саман сайын атаран, өйрақ жылы сағаламыдың білеті оғыларға чәкдегеттер жары қыдылынна. Оғаларға сәретер өлені ұяйы ұтабыт, ол күрдік көрсігілері ұтабыт, специалистары қатар көрсігілері ебіт, дұровия қарыстабылын, үліхеттерін, үйрақтарылтелдерін үліхеттерін қытты сетін нәқті күлі лебіт.